10,434 square kilometer ke mo atum pika di kosonsi 1 inchi ta lagi pipe dong nang netum mati baca kosong. Adipo, mo atum pika hai thano, dak ke Chief Minister amatsi ningjelo. Doctor Himanta Biswa Sarma amatsi TV along ningjelo. Dak ke Karbi Anglong Autonomous Council ke Sixth Schedule Autonomous Council. Land belong to under Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong Autonomous Council decision is final decision. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pensi dak decision ta piji. Lasi dak Karbi Anglong hamphang asong kedo-an, lapen ke lo kacharli asong kedo-an, civil organization kedo-an, political party kedo-an, chingvai chingsai si Karbi Anglong Autonomous Council pen cheraiji dong bang netum. Karbi Anglong Autonomous Council pen amethang dong dun kita thekthe. Political party kedo-an, social organization kedo-an, student organization kedo-an, civil organization kedo-an atum pen chingvai chingsai si dak akam ta klemji. Lapen ke ilitum aphan alongle ko-an kedo, 10,434 square kilometer. 10,434 square kilometer ke mo atum pika di kosonsi 1 inchi ta lagi pipe dong nang netum mati baca kosong. Baca kosong si ningjelo. Athe Rina Terangpi a-constituency along Block 1 along tame, hadak ke natural boundary ta do, notified boundary ta do, nelitum damlo, dak ta huri damlo. Khatumi ta damlo nelitum, Block 2 ta damlo Chinthong, Chinthong, Amri ta nelitum damlo. Lapen ke MLA ke, Diphu aso ta thaksi, border along chingvai, aphong aphong tame, Karbi Anglong Autonomous Council pensi chingvai dunbom don bang itu. Lasi don bang netum, election nanglebomlo Meghalaya ke. February chiklo along ta election lo, Nagaland ta election lo, Sikkim ta election dopo, Tripura ta election dopo, Arunachal ta election dopo. Halaso election aphrang aphrang Nagaland, Meghalaya ta isi issue ke ado lake. Meghalaya ta isi issue ke lo. Aphrang Karbi Anglong le, nangtum ning do ya lake sarput ke. Dak Somsing Ronghang, aphrang MDC ke kita ning doji. Tuliram Terang ke hai chai. Dak PDF pensi thur. Halaso pilo ma issue, Block 1, Block 2 issue. Block 1, Block 2 issue. Je, Block 1, Block 2 ke, Khorsing Bey CEM kedo ahut, Dhuna Bey ke, HAD minister kedo ahut si Block 1, Block 2 chojordet. Meghalaya Chief Minister pen chojordet. Lahelo agreement ke pura so kethan ta. Halaso Elwin Teron ta thanlo. Nipet ketia. Masi lason le Meghalaya a Chief Minister signature masi chinipo. Nipet kapangai sese. Lasi aphi ke election ke Dhuna Bey remdetlo. Dono najan si thur. Aphi ke Block 1, Block 2 ta chojorde. Lasi next election thulong ke Block 1, Block 2 issue pen itum pide pen thulong ke rel map ko. Pusi aphi ke in the name of the Autonomous State, in the banner of the Autonomous State. Lasi kachobai don bang netum. Jongsi final kachingvaiji pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen chingvai pondetji. Lahai don bang netum. Lasi hemprek ta netum hanbom lonang. Border akam ta klembom lonang. Development akam ta klembom lonang. Border wala sai ta netum klembom lonang. Lasi nangtum pini bang suri ina, bang phlikra, bang suri ina, bang pharo ina, bang pharo phira, phokera sirkep, abangphu bangphi atum aphan, neli puthot, nangtum aphan, lakha un-e-ping, ning aklong pen nangtum aphan, suri suri, kardom lapen kachoro pajirlo.